Guy, how you dey manage with this woman for house now? Na my love language be that. Abeg. No dey answer. Come and have my phone, abeg, before I slap you. Wetin dey worry you? You dey carry your hand, dey come put my phone. Slap me. Oga. So guys, we are back. We are. Where you go before? I hate this your girlfriend. This your woman. I hate her. Na vex I dey vex for you like this. See the hand. The beg go bed na better fight I don go fight come back. See, you dey always do. You know when somebody dey take something very serious, you go always make annoying comments to make us feel like say wetin I dey do na nonsense. Wait, meaning what? Meaning say you dey annoying. You are annoying. You are annoying. Abeg. Wait, you, We just talk with you dey here, you dey cause me say I dey. Baby, You dey annoying. No be say I dey fear you. You dey see the face. You be tell me say Jesus Christ, I dey fear you. Wetin? Oga, I go slap this your girl o. No be. Oga, you go kill me. Baby, wetin you dey do now? Stop now. Stop. You no dey hear the rubbish wey you dey tell me. You dey see the sound of my face. You don ask me. I go see na because I dey for front of camera, I go pump this your girl o. When you bring her the cloth this morning, na so you been dey. Na so you think I been dey. Na so you been see me. Oga, make we talk wetin we wan talk, make we comot for here, abeg. See, let me tell you, I know that you are a problem to Pere. Eh? Yes, I know that you. Oga. Oga, if you. Oga, abeg, abeg, abeg. Na the best thing that happen to me for my life. Abeg, I take God name beg. God, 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 how did you? How wetin? You know, I dey always laugh if I immediately I meet this your woman, I dey laugh. First thing, you know, I dey always laugh because if I begin to take it, dem blow am for mouth now. Dem no comot im teeth. It's not a joke. So, hey, wait, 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 listen to me, listen to me. Minus all the, I know, see, this matter, e no concern me, no man. Na because say Pere, na person I don know for a while, a long while, and Na so the guy do. Eh? Which kind of wahala be this? Small thing. Oh, okay, see, see, What's the price of blood? See, una dey make you cause am. Una no even know say na die una dey play with, una dey play with die. Una say na me una dey do. No shaking, una just dey talk. Una dey make comments. Very small thing, very this. Na that guy wey be small thing, na go help you go beg garri. That's say life na comedy skit. You say na Nollywood we dey. Maybe say na Nollywood we dey. You go just dey do talk the one wey dey your mouth. Action movie. Baby, baby, you say I don dey vex for you. Abeg, talk wetin you wan talk, jare. See, wetin you wan tell you na be say, eh, you go follow us. Go do wetin? Go beg the guy. Baby, you gats follow us this time. Go, because the guy, No, people say you go create war for there. If I come follow you, e go be times two war o. No, if the Wait, wait, listen, listen, the pressure too much. The guy, that's the guy, dey really vex. So even hear say you get belle, maybe he go calm down. That's my idea. Yes, because although me, I dey sure say you must cause problem if you reach that place, but abeg, I take God beg you. No dey tell me that kind yeye. Why you go tell me say I go cause problem? Na because na your woman. See, you know say on a normal day, if this girl na normal girl, I don beat her. Eh? Oga, I go beat you. Oga, abeg. You wan beat me? Forget something for front of camera. I go comot your teeth. We dey camera again. Jesus. Baby, wait, baby, wait, baby, wait. We dey camera again. Baby, no, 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 camera no dey. You know which time you say camera no dey? Wait, can you know say you go like after you like wait, wait now, wait. Dey psych. Baby, baby. Why you go put me for camera? Never you make me put for your rubbish camera. Baby, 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 you dey go beg somebody now. Stop now. Eh? Nothing go happen, Pere. Listen to me, listen to me, listen to me, Pere. Pere, listen to me, man. I dey promise you something. If we no fit settle this thing in the next, in fact, today, if you see me for this matter again, call me bastard. You go still come. You go be I go come, abi? Bastard. No You go still come. No shaking. No, just dey, una dey do the rubbish una dey do. Una dey do the rubbish una dey do. We go go beg. You go go beg the guy. Abi no go beg am. Na our love language be that. Make my husband talk to me first. Oya, talk to am. For you. Baby, abeg. Eh, no go follow am talk. The pressure too much. E be like all this wafi prison dog dem, abeg. People dey make this be like say na drama we dey act. I swear, una dey make me feel like say na comedy skit I dey do. I dey wonder. Which comedy skit na? You wan make I die? Which comedy skit? Which comedy skit? So na you dey serious now. You don dey serious. Which comedy skit be? This guy blow me. Since una wan dey play, okay, let me See, oga, on the normal, I go beat that boy. I go beat am die. Normally, na E no reach me. Na you go beat am. E no reach me. Ask my wife. What for youth service? I dey beat people. We dey stab people, no be say. Una, I just dey pray because una go just die like fowl. No go die. No go die, baby. You dey point me. I go blow you, blow this your girlfriend. Oga, wait, oga, wait. I go slap you. Who you be? Gabriel, na you go die. Baby, baby. Baba, come on, dey go, come on, dey go. If you no go follow us, make she go stay. Come on, go. No, she gats follow us, baby. Mo dey go. So, guys, we're back and we thank God for this young man here. He's a very understanding person. In as much as we had an initial argument, he came back. He agreed to come back to talk to me as regards this issue. Now, Tari is not here, but we are trying to fix this issue once and for all. So, Japhet, this is Pere, as you already know, and this is his girlfriend. What we are saying is that even if you are not all going to go the same time, just follow me. Let us go and meet Tari so we can settle this thing. Because if you go back and meet her, she will, in fact, she will accept your proposal back. Then we will move to the next part of this journey then, so that we can resolve this matter once and for all. Gabriel, I no go lie you. You know say, for me to go back, yes, to go propose to Tare, that kind thing no go ever happen. No go ever happen. Okay. You know now. Okay. You know now. Oga, abeg. Oga, mo talk man to man. But man to man. Am now? Make I go back to Tare. I know, I know. See, but abeg, understand say na life dey at stake for here. Abeg. See, I even bring my wife come. See, my unborn. Na my wife. Well done. Na my wife be this. So this one sef follow for all those devil dem wey don dey cause this issue. Wetin happen? Which issue now? Eh? Oga, abeg. So you too, you are among. Oga, you too, you are part of Oga, the devil that have been causing this issue. Oga, I go greet you say you no go ever happy. Abeg, get out there. Eh? I wan see your face sef. You say? My wife dey get out. Hey. I fit take you blow me o, but see this my wife, I no dey carry her play anywhere, any day. And see, I left her for Tari. I mean, I leave what I dey talk sef. Abeg, please. Mo just settle this matter. Mo no quarrel. Oga, I don tell you, I no need Tari for my life. I no need that again. Just go and have your Tari all to yourself. If you wan carry the Oga, I no want Tari. God forbid. Tari. You dey hear the English wey dey speak dey give you. Wetin happen? Which English you want make I hear? Baby, tell am. Your shade so e cover your ear. Baby, tell am. Baby. I get belle. They say make you and Tari marry. You no dey hear. If you want to talk to this man, why don't you add some respect? Na he first attack me. You Why no go attack you? When you no join for the problem wey dey cause. No dey shout for my wife, oga. I join for which? No dey shout for my wife, oga. See people wey their family winch they don send come. Na you carry to come talk to me. Oga, no allow me do that. I go shook am for your eye. I go shook am. Oga, which kind of rubbish? You dey see this? You dey see? You dey see am? You dey see am? What kind of rubbish is this? I don't. Guy, how you dey manage with this woman for house now? Na my love language be that. Abeg. Come you have my front, abeg, before I slap you. Wetin dey worry you? You go dey carry your hand dey come for my front. Oga, wait, oga, wait, oga, wait. Slap me. Na him we come to come beg, abi? Mo we talk to am. No talk to my wife. Man no talk to your wife. Man talk to man talk. Aya, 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 sorry, I no vex. So normally I feel say if I carry her come, this matter go get. But na just problem she dey cause. Na really problem. No be you tell me say make we come meet, make all of us come here. Na the same thing we dey talk now. When I say I no wan come, all the talk we dey talk. Were you not supposed to be here to support your man to fix the issue at hand? Una dey play with una life. When I dey here, so this pikin sef, this pikin sef, like, na no wan born am. Yeah, this una go born am. Una go born am. We go born am. You go gree, you go go. No dey talk anything about my pikin. I go tell this your girl make she dey point me and I go comot that wig o, we slap. If I that your wig wey be like small pikin shit, I go slap you now. Gabriel, leave her, eh. All of them na nemesis don catch up with them. Leave them. My wig be like small pikin shit. Mo beg am. Mo beg am. Mo beg am. Eh? Mo beg you, short man. Oya, mo beg. She even dey call me short man. Sorry, sorry, sorry. She even dey call me short man. Sorry, oga, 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 please. No be winch you be. Na winch you be. Your family juju dem don send you make you come tempt me. Oga, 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 baby, abeg, stop. Thunder fire you. Nemesis, you and this your pikin, una go die for this belle. You go see am. Oga, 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 hey, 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 hey. Wetin dey worry una na every time? You no go die, you no go die, you no go die. You go die with am. You know, wait, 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 calm down, calm down, calm down. Eh. You go see am. Wait, wait, hello, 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 hello. See. But oga, why you say I go help woman? That e good. You no get sense. Stop now. Why you say why I go help woman? You no dey help this one. Why you no go help? Why you dey talk like that? Baby, wait now. You no dey help me. Abeg, oga, oga, you don pass that. Guys, hey, guys, calm down. Pass like this, pass like this, before I go fight. Pass like this, pass like this, pass like this, pass like this. See, eh? Babe, I don tire. See, eh? I don tire. There is a way that seemeth, wait, there is a way that seemeth right unto man, but the end thereof is destruction. Now, this thing wey I dey do now, eh? Yes, now I go turn pastor for you because I need to, personally, I need to deliver you. Don't deliver yourself when you wan deliver me. Wetin I wan deliver myself? I need get blood hot. Instead of you people, instead of the both of you people to think of how you can actually beg this man to do this thing, una dey quarrel and dey insult am. If na me, if na me, eh, if na me be this guy, I don waka comot for here since. Waka, you waka now. Ma waka comot, who go, who go? Only the fact you just have a, you know your problem in life. You are a very normal human being, but you have attached an abnormal human being to yourself. Oga, no dey. See, eh? You know say human being. See, you know, man, tell una one truth. Man, tell una one truth, eh? Whether this thing work, e no work, I go post the video, create my content, collect my shizoba. So, in fact, as una dey drag this matter so, you dey post now the video, you wan disgrace me for internet. You know, okay, you don't know, so you don't know say this your attitude na you dey disgrace yourself personally. You dey give yourself personal disgrace. Let me, you come here. Oga, we abeg see. Bros, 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 una calm down, bros. Abeg, eh? We understand that. We understand that. Just forget this woman. She's pregnant. Just see her like person wey get belle. I get belle. Show me see her person wey say Yes, see her say she don get belle. Which kind human being? They always dey tell me say I don get belle. You dey play with your life. Oh, you are playing with your life. You are messing with yourself. You are messing with yourself. You. You are messing with yourself. Baby, can you stop now? I'll give You no baby me. Baby, I'll give it to you at home now. I'll do it. See, see, guys, una dey talk for here. See, guys, una dey talk. It's not like that. It's not like that, baby. So, bro, abeg, eh, see, we go go meet Tari, but we no go with her. Abeg, we no go with her. We go meet Tari. Hmm? Mo for fix this thing. You get? Abeg, abeg. Gabriel, if no be because of God, eh? If no be God wey I dey serve, I swear to my living God, I for no go. See, I know. Thank you. Yes, thank you very much. Thank you very much for. Thank you. Talk better. Thank you. Abeg you. Thank you. Very good woman. Thank you. Na our love language. Abeg. Thank you. Thank you. You are annoying you. Thank you, sir. You are annoying. I go shook am for now. Wetin dey worry you now? What, I don't know. Wetin dey worry you? Oh yeah, move. Mo dey go, mo dey go, mo dey go. Come, mo dey go. Enter motor, mo dey come for you. Una go argue, mo argue. Abeg, no vex, mo dey go. Mo dey go. Mo dey go. On this side.